Saphaikha je bo nijeno saphaikha je ang ani bihikno butharwi bolongwi kai tanwi hinkhe phai oro saphaikha je chini camp bwskango phai saphaikha je bini bihikno tanwi butharwi khibikha hinkhe tabuk thwi thwikha thwiya bung saimaya kho. Hinkhe chwngbo songe songe thanao janokha hinkhe bono bobo bithi chajak hinkhe usta chamani hin sao. Hinkhe tabuk songe songe PS ni borok rok phaiwi hinkhe fire service rok phaiwi bono twlang thangphai. Emne khe omo bo kami khlai omo? Hinkhe omo khe Gomon Thakur Para, Gomon Bazar hinjago. Hinkhe omo haino. Tabuk se porjonto bini bihikno kwthwi ya nukha norok? Ehe, chwng nukya kho. Tabuk sabo naitugwi tong? Tabuk omo wngkha police plus TSR no ma naituknai bo location samani moto no. Je o butharnai, bini bihikno butharnai ni bumung tamo? Bini Phalguna, Phalguna Debbarma. Bini babuni bumung tamo? Bini babuni bumung chwng aswk saiman sukya kho, aste aste saimanai. Omo Gamon Thakur kami na? Gamon Thakur kami. Bo jaga, bo PS ni phainai tlang thangbai kha tamo? Omo Takarjola PS ni phai tlang thangbai kha. Omo khe tamo, nong omo khe tamo camp khlai omo? Chini omono 7 Battalion TSR ni Alpha Company platoon kaisa. Nini sinimung? Ani sinimung khe Naik Subedar Surojit Reang. Tabuk se porjonto bini bihikno naituk maya kho? Naitukna thangnai, kintu naituk maya kho. Sabo sai khna rwkha bono tani bwthar kha bo hwnwi? Bo nijeno sakha. Bini bwsai tani bwthar kha bo hwnwi. Bini bwsai no sakha. Aboni pore bo oro bithi cha phaiya? Bung aro ni hoitene bithi chawi bung oro surrender khaina phaio.